Hnub no tuaj mus pem liaj ces txhom dej, txhom ntses rawv dej ne. Lub tais no kuj loj tsawv no thiab, laib ib nta tais no ne. Tib co loj loj xwb tseem muab lag ntses phais tau yom. Ntses pas kab no ne, lus Nplog ne. Ho tsis paub tias lus Hmoob muab hu cas thiab. Tshuav ib co nyob tom no na. Tshuav ib co nyob tom no, tus no loj kawg li. Tshuav tom no pab mas ib lus na. Ub, ntses dhia tiag tiag cov ntses na. Keej dhia tiag tiag li. Ib ntau kawg lub lauj kaub no muab thaij no nkaus cas nkaus tsis tsawg lub li. Muab hau no. Txog tais pem na. Qab. Tus twb haum na. Tau muaj ib phav nyiaj pem. Tau twb tsis muaj nyiaj los. Tau muaj ib phav nyiaj twm ne. Twm tsis muaj nyiaj. Tau muaj ib phav twm mam hau.